Ishkay maki llukchini, tushuchini, vichani, paskani, allichinimi. Uyaylla makikunachu. Imanalla wawakuna, alli punlla? Alilla kanchik nachu? Alilla kanki? Alilla. Martita? Alilla? Alilla. Mateo, alilla. Ari, ari, ari. Limpiolla quedarka nachu? Ñukanchik makiku. ¿No es cierto? ¿Quedó limpio la mano? Ari. Eso, sinchita nishun. Ari. Gabriel, chiki, chiki. Haku, haku, Liz. Haku, Liz. Uma. Achilla kashpaka sumak kawsayta charini. Si estamos limpios, estamos. Pita kayta ruranayan. Pita kayta ruranayan. Kiru kashka. Kiru. A ver, Mateo, imasha nina. Leonardo, kiru. Ari, kaypi charishkanchik nanashka kirutapash, alli kirutapash. A ver, mayqanta alli maki, alli maki, alli maki. Hawaman churay. Levante la mano derecha. Mateo. Valentina. Kay makikuwanmi kaykuta hapishun, kay bolakukunata, killu bolakukunata hapishun, nachu? Kay killu bolata hapishpa, kay maki lluki makita yanapachun, nachu? Ashatalla churana, eso, kaywan. Kaypi, imanaka? Kayta. Shina. Ari? Ruray, ruray. Churay tukuylla kayta kay ukupi. Tukuchirkanki allipacha. Allipacha. Kaykupi sakishun, kaykupi sakishun. Kayta, kayta mañachi. Eso. Kirutaka shinami mallanchik, shinami mallanchik, shinami mallanchik. Kirutaka shinami mallanchik. Punchaypika. Hawata mallari, ukuta mallari, allita llukita muyuchishpapash, yuralla kiru sakirinallimi rurashkanki. Bravo, muy bien. Allipacha. Sale. Mayllarini, ya, limpio sumaqlla kankapak. Tiyarinish, tiyarinish.